Arkanor mazé loizai dibo hoódde Bangladecór goórmentoré daháiyaré, ziín niki mitinot aiccó tuáñra, tuáñra foóila cúrur mazé sóala sali goró na, bana át tuliyaré zoodon. Hítararé ziyán hoó yían dase ciyasi hoón. Héen hoddúr kabiliti ham noó. Bangladecór kemor mazé zetará mitinor mazé aiccó, pablik manúic, tuáñrattú honó moksúd no táke niki? Moksúd ín tuáñra dahái do na. Ó maácc sáb, fólana moloi sáb, fólana muháddes sáb, fólana dosana sáb. Añára Bangladecór mazé endilla miting gorí goríyaré Arkan endilla gorí faiyum né né? Héndilla óile guñça kemp tiya guñça 10 lak, 20 lak manúic asé de ín beggúne endilla miting goríye na. Honó Arkan torika loiyaré honó añárattú Arkanor mazé kessú gorá foribó né? Cíyan ki tuáñra sóala sali goró na? Bangladecór kemor mazé zetará murubbiyana goré, taráre ekká sóala sali goró tuáñra. Añáráre de 70 bosór fán Mog Bormaye zalaiyaré de asé, añáráttu zettót átiyar fathi nái. Añáráttu ekkéde lamba dou rakíto noó de. Górot mazé ekkéde lamba dou rakíto noó de, yíanolla bóli. Añára Ruáingattú hátiyar fathi dóriya ná de yíanolla bóli. Añár bóinoré, añár maaré, añár muúntu zená gorér. Aññí kessú gorí nofarír. Kiyólla añáttu uggúa loçí uddúa nái, doo uddúa nái, uggúa átiyar doroiya nái. Azi añár maa bóinoré añár muúntu, nizor zíyoré bafor muúntu zená gorédde, zulúm gorédde, híyanor bodolar mazé añáráttu ki gorá foribóu de maácc sáb? Añáráttu keén gorá foribóu de maácc sáb? Híyan ki tuáñra sóala sali goró na? Ó Bangladecór kemor mazé asó de manúic, zetará miting gorér, tuáñráre mitinor mazé dawot der. Añáráre 70 bosór fán Mog Bormaye añárár maar muúntu muúntu zená goijjé de, kulí niyé de, engori zalar de, añáráttu uggúa hátiyar fathi nái de tólla noní, añáráttu ekkéde lamba doo nái de tólla noní, añáráttu uggúa de asé aziya endilla freedom fighter nái de tólla bóli noní, tará zeén mone hoó gorér, neitte hoilé neilir, boite hoilé boir, añitte hoilé añittir, bóindiya foré hoilé bóindi, zená goré hoilé zená gorér. Te añáráttu de asé freedom fighter la tuáñra toiyar nogoríba né náki, óde óde náki Bangladecór goórmente 70 bosór fán Bormar foicá há háiyaré de asé, Bormáttu mone hoó de endilla goríyaré de asé, tuáñráre héntu Bormáttu ceçí ekkéda dibou, torika yían loiyaré de asé Bangladecór goórmente dibou. 91 mazé añára refugee mazé aiccílam. Bormár goórmente ceçí ekkán de, ceçí yíanor mazé hon torika, hon kanun, beggún lekí de, Bangladecór goórmentoré de. Baade Bangladecór goórmente tiañ foicá hái, Bormáyaré gosái diyé. Óde óde 5 bosór baade ammotto de asé cúru goré ítara. Ki añáráttu hátiyar fathi nái de tólla. Te yíaiyó de asé mastor Dil Muhámmode ikká de ikká óde óde, Arkanolla ki gorá foribóu, Arkanolla keén gorá foribóu, añáráttu keén gorá foribóu, añáráttu de asé koumor loi aré giya ducmon loi keén gorá foribóu, tuáñra hoói faro né, héen teén hoói baade, ammotto óde óde Bangladecór Tari Rahmanoré dahái de, híbar Tari Rahman hoóde bafó raza accíl, maayó raza accíl, kabiliti manúic, fuayó raza óiye, híbar andáre Allaye zaabailé Bangladecór andáre zaiyum, Tari Rahmanor andáre zaiyum. Héen hoiyóre dawot de, tuáñra kini suwala sali goró na. Ói Tari Rahmanor andáre zaiyum, Tari Rahmane de asé tuáñra bisar asar gorí gola dibou. Te 5 bosór baade añáráre ammotto, añárár maa boinoré de asé bafor muúntu zená goríbou de híinor átiyar de asé, híinor daitto hone loibóu? Hétunor mazé añáráttu zudi átiyar dóre tákile, te tará de asé añárár maa boine zená gorí faitto né? Héen hoiyóre ki tuáñra suwala sali goró na? Añára keéngorí Bangladecór andáre hon torika loi zaiyum de? Añáráre Bangladecóttu ki 2 lak fous diyaré añáráre sóo dibo de né? Toi ya duniyair mazé larái solodde Iranor mazé. Iranoré geñri sibi dil de 20-30 bosór fán ekkán fiyas besi to no de, ekkán torhari besi to no de Amerikaye. Há? Aziya Iranor ekkán doijja border óiyaré Iranottú át bokkur di 30 bosór fán de asé lagai dita foijjé de yíanor mazé Irane ki goijjé? Nize baze far kuniyaré gura házar házar far kuniyaré dur gorí felaiyaré 30 bosór fán. Keéngorí larái gorér dehó de no ni. Bangladecór kemor manúic híine ki tarare dahái do na? Añárattú de Bangladecór andare de asé, Tarik Rahmanor andare, tuñí dito hoór eri, 5 bosór baade de añárar maa boinoré zena goríle tuñí zaide át dito zaiba né, añárattú átiyar no tákile. Híyan ekká suwala sali goró na Bangladecór kemor manúic. Há? Noóile ikká gorí hoó tuáñra. Ó mastor Dil Mahmud sáb, Muhaddes sáb, mastor sáb, daktor sáb, engori gorí ar hotókkol táikkúm. Tuáñra sób beggúne só zaiyóre Arkanor bútore hátiyar dóri goi. Tuáñra héntu dawot do. Arkanor bútore hátiyar dóri ítarare gom no lagile tuáñra gá, tuáñra de asé hátiyar dóri añáráre dawot do na. Añáráttu de hátiyar sára eçé Arkanor bútore honó bosóti goríbolla hattú mone hoibó hátiyar sára. Óde óde moron loi, lorale morale fúain eri, zon nozon fúain eri, óde óde rifuzi eri. Tuáñra e suwala sali goró na. Añáráttu de Arkanor mazé, añárár freedom fighter sára, añárár hátiyar sára Arkanor mazé bosóti goittó mone nohór. Híyanor babote ki hoibá tuñí? Tuñí só beggún commander só, tuñí commander bono. Mastor Dil Mahmud, tuñí commander bono. Añára beggún de asé tuáñr mazé aiyó, tuñí yó de zai Arkanor mazé hátiyar dóri goi. Hé hoiyóre tuáñra tat suwala sali goró na. Ebbare mone ze mone hoó tará hoór eri, beggúne tali marór. Uggwá moulovi sáb dilla maincé thóijja uggwáre kulot gorí kurusi buwá didde, yíanor maze de asé, hono ekkán na hotábattá asé, na kessú asé, yíanor mutallek na ekkán voice message asé, e kessú buzí no farir. Dekídde, uggwá moulovi sáb noóile yó musolman. Zibáre kulot gorí kurusi buwá der thóijja, loi zuri no fare, íba óiye de thór, buk disor. Tóile mamala endilla kiyólla, yían ekkán báfa sinta gora foribó, hotá uwá, murubbi sáb bála sual goijjé yían. Te yíanor maze murubbi sáb dui kisimma buzá za. Dui kisimma buzá za. Foila kisimma óilde, insaniyot. Musolmanor muúntu uggwá komzur manúic thór ók íte, buk disok ze óibok. Ebbar sátalla insan uddá noók, uggwá januar ók. Musibot baijjé, híbare de asé keting goijjé. Híbare de asé hédmot goijjé. Musibottú uddár gorí diyé. Yíanor motolob óilde, mani insaniyot. Ekkán insaniyot. Dórmo, insaniyot hoóde yíanor maze dórmo loi taaluk no goré. Zane ze koum óibogói, ze óibogói, muúntu foijjé, musibot baijjé, íba izzotor fare duri fare, musaada goijjé. Yían óilde insaniyot. Foila nombor buzá óilde insaniyot. Deháiye de. Dusra nombor buzá óilde, manúic zibá moulovi sábor dhoilla, íbar cokol de asé Rohingyar cokol no. Onora gom gorí só. Ar Rohingya óile de asé ín añárar 74 Mamrar íkkar dhoilla, íkkar manúic, endilla óit fare. Zone, almuhim, íba musolman. Moulovi sáb noóile íba musolman. Íbar cokol óde óde, Mog Bormar cokol dhoilla. Tóile íba Mohondro Bosingor íkkar manúic no óibo, Rohingya óileyo. Íba yá to 74 Mamrar íkkar manúic, ar noóile Rengun elakar. Beci bák añár dile dhake de Rengun elakar. Kiyólla Rengunor musolman de asé, Borma Muslim ókkol, ítara cokol Mog Bormar cokol dhoilla. Tóile manúic íba musolman, uba thór. Tóile musolman zennúa thóijjare musaada gorér, hédmot gorér, íba óite fare thóijjar hándanor bútottu óibo. Din kobul goijjé deri. Din Islam kobul goijjé deri endilla Rengun elakar asé. Ítar hándanottu Borma óite din Islam kobul goijjé. Tóile ítar cokol de óde utarar dhoilla hándani uwá. Buzón né? Lekin íte musolman. Endilla uddá asé de, baf musolman, maa Borma, age maa musolman, baf Borma, endilla miyaiye zoiya. Te endilla maze thóijja de asé, tar hándanor bútottu óit fare. Te musolman din kobul goijjé, uitara din kobul no goré deri. Hándanor, mani hándanor bútottu de etolla ítarar de asé, baf óibo, noóile dadu óibo, noóile egana guccí óibo, thóijja íte. Endilla musaada gorer ítare. Mani hándan hísafe, koum hísafe. Endilla modot, mani ítare musaada gorer. Endilla buza za, endilla dui kisíma buza za. Kiyólla, kilip, yíanor fúañti de na ekkán kilip asé, na ekkán hotá asé, na kessú asé. Honó ekkán buzí no faribá. Lekin ziyán dekír, yían buzonor mazé añí buzai diyé, dui kisíma buza za. Dui dhoilla buza za. Baki Allah, onora buzon hondilla, yó hono. Ji, cúkuriya, assalamu alaikum.